No nii, hakkame siis puuduse kõrvaldama. Et üks asi, mis nüüd sõidukäigus välja tuli, on siia on üks jõnk sisse kulunud, tõenäoliselt laagripesale. Et kui linnas sõidad väiksel kiirusel, on päris ehmatav. Siis teine suurem häda on siis see käigu väljaviskamine, teise käigu. Väntvõllitööga võib rahule jääda, see on nagu väga hea. Aga käigukasti undamine, teise käigu väljaviskamine. No need on asjad, mis tuleb kõrvaldada. Ja siis üks asi veel, et mul on sõike tunne, et mul on need keskmised buksid. Või tähendab need telje buksid läinud esimese tagumusega vahetusse, et siin on nagu jube pikalt seda keermeosa vaba ja teisel pool jäi nagu napiks. Siin nagu, võt siia sai pikem, aga tegelikult peaks vist vastu pidi olema, nii et vahetan ka need ära, kui ma juba siin selle asjaga tegelen. Aga praegu jah, et võtan kõigepealt mootori maha. Et vaadata, mis seal käigukastis siis häda on, et mis sellest asjast saab, et kas tuleb midagi tellida kuskilt kaugemalt või leiab lähemalt. Ülevaatus sai talle peale laupäeval. See tähendab siis eile. Ja nüüd ongi paras teda natuke järgi aidata. Aha, ja siis üks asi veel. Kuna see parem silinder ikka tilgub nüüd rohkem, nii nagu enne oli, siis näete siin põrandal on loekuke. See tähendab, et ikkagi selles põlemises on ka probleem. Ja ma pean, et silindri nii-öeldakse aknad ja tihedused, kui kokkupanek on uuesti väga täpselt üle vaatama. Mis seal on, miks on, kas on äkki. Ma ei mäletanud, kas neil oli all see soon seal ümber särgi või tähendab ülsi või olnud. Et sinna kas panin silikoni või pannud, no ei mäleta, selle asja ma alles avastasin nüüd eelmise jaavaga, et sellest oli abi, kui sinna silikon panna. Nii et hakkan vaikselt lahti võtma, eks siis vaatab, kus ma ole jõuan ja millal jälle edasi saab teha. Nii, silindrid on maas. Ja see, mis siit paistab, nagu ei meeldi mulle, ma ei saa aru, miks siit alt on õli jooksnud. Siis siit tihendi pealt on näha, et see kuidas on olnud silindri ava. Midagi kaetud pole olnud. Aga siit ka õline, noh, võib öelda, et siit tõles nagu läbi jooksnud. Silindri all on ikkagi see faasikoht ka olemas, nii et mul on tunne, et siin ilma silikonit mängi välja. Samas ülevalt on see silinder pidanud. Pea samamoodi. Aga kui need vasakud silindrit vaadata, siis siin oleks nagu pealt läbi lasknud. Samas alt on pidanud. Ei tea, ma ei saa aru. See mootor on mul nüüd umbes 300 kilti sõitnud peale kolbi vahetust. Ja kuna parem sumps tossas rohkem, kahtlustasin ma siin leket. Et ei saa ikkagi ainult vabriku tihenditega kokku panna, et kõik tuleb panna silikoniga. Et kui siin nagu neid aknaid piiluda, siis vilsi ja silindri aknad ikkagi kattuvad veel 84. aastal. Ei ole nii nagu nende uuematel. Selles mõttes on nagu kõik okei. No õli muidugi olema see ise ka puhand sisse usinalt, et 1,25.
et mingil juhul midagi kinni ei tõmbaks. Aga siin on probleem praegu põlemises olnud, et siin ma ei saa aru, kas siis mootori vända tihendi pea või ometi siia sai uus või tuleb kahe kartri vahelt sõli siia. No ühesõnaga, aeg näitab, et praegu ma teist võimalust ei näe, kui see asi täielikult lahti võtta. Ja no mis teeb jälle mure? Korvin hetk. No. Ma ei saa aru. Mis asi selle põhjustab? Mäleta ka enam, et kas too hetk siin oli seal, et kui olnud, siis ta ei olnud nagu päevakorras see probleem. See oli esimene 638 mootor, mida ma nii-öeldakse omasin. Ta ma ei mäleta, et see lõtk oleks nii suurelt. Et mis siin siis toimub üldse? No vaatame. Toimetame edasi. Tõmmits on kohal. Kohe proovime, kuidas meil siin asi siis liikuma hakkab. Nii. Kiirvaatlus siis. Kiirvaatlus. Hammasratas katki, tükk puudu. Tükkike on puudu. Näed. Milles on näda? Nii, lahti. Midagi rõõmustavad siit välja ei tulnud. Käigukasti laagrid on pekkis, no vända laagrid nii kui uued. Nii välimised kui keskmine. Kepsud nagu on head. Käigukasti laagrid siis uued, kui siis täiesti pillab alla. Noh, käigukahvrid ka siis juba uued. Ja siin tuleb päris mitu ammasratast uut panna. Üks ammas on puudu. Nii juhtub ka vahest. Aga noh, see, et siin üks ammas on puudu, on üks seda. Aga sellel käigu ambal on ka siin nukid maas. No ehk mitte midagi rõõmustavad. Ei midagi rõõmustavad. Väljast saab võibolla asja, aga siia on kahte ammakat vaja. Ja siia on ühte vaja. Teine vist tundub nagu enam vähem. Ühesõnaga. Ja noh, keskmine laager, mis on ka sellise häälega, mis ei sobi siia. Et ei läinud nii hästi, nii kui alguses tundes. Tänaseks kõik. Pakkisin taas asjad kastidesse. Ja siin isegi laagripukke ei loksu. Aga sidurikorvile on vaja uued puksid treida. Panen kaasa kaks korvi, et äkki saab ühe tagavaraks teha. Siis, mis siin veel? Kaks võlli tutikad. Need on juba mul muretsetud. Sest siin oli see asja, et kui käiku tõmbad, siis teinekord tahtis käima löömise peale minna. Siin all väga erilist midagi ei ole.
kui siis poldid, mutrid mõned nõelad. Kolvid muidugi on head, kolvid on nüüd kuskil 300 kilti sõitnud koos siis nende Kawasaki nõelte ja kõigega, et no, eks Uku vaatab oma pilguga üle, et kaks tutikat käigukasti õlli, mis ma täna ostast sain. Vähe on kaks ratast. No need olid Tallinna Java poes ka olemas, et vaatame, mis Uku asjast arvab, et äkki tal midagi vedeleb, et ma ei hakka enne kuskilt midagi tellima, et saab oma kraamist lahti. Et selline lugu. Kiil sinna loks on nüüd see vahekiil. Sellega on kõik hästi. No nii, taas karoosis ja Java 638-5 mootor läks siis spetsialisti juurde remonti, kuna siin oli palju selliseid töid, mida siin koha peal teha ei saa. Ja vaatan seda kere siin ja no kuidagi imelik oleks ta sellisena jätta ja kokku panna, et praegu on siuke tunne, et ma võtan ta ikkagi lahti ja värvin selle või tähendab lasen pulbris tälle ikkagi värvi peale. Ja sama ka nende punaste osadega. Et on see rooste on ikka igale poole läbi läinud. Proovin siin veel võibolla natukene rihtida, et mõlke võimalikult vähe oleks. Aga noh, fakt on see, et isegi kui siia pärast nii-öelda lasta märgvärv peale, siis on vaja, et all oleks ikkagi korralik pind, et sealt roostetama ei hakka. Seega pulbervärv sobiks nagu krundi eest küll. Natuke nadi oleks siia siis nüüd uuesti see mootor peale panna. Ja siis mingi aja pärast uuesti maha võtta, et siis värvimisega hakkate tegeta. Et selle mootoriga läheb nii kui nii aega. Samati on vaja midagi ette võtta nüüd selle traversilaagriga, mis oleks ka mõistlik praegu ära kasutada. See võimalus samas kiigelaagri tule vaadata. No ja tagamordid ühtlasi ka siis juba ära hooldada. Seega neeldakse asume tööle ja võtame ratta lahti. Seega töötame edasi. No nii, kell on 9:30. Jaavat ei ole enam. Siin on veel vaja kuuma anda, et see argipolt kätte saada. Siis tuleb siin jalgsirgu pressida. Üks ülesanne. Siis raam muidugi üle kontrollida, et siin midagi katki ei ole või kõver. Lukku asi selgeks teha. Laagripesad tulid kõik ilusti välja, kõik tundub tihe. Ütleme need jalaesi on vaja ära taastada argiasi siin raami juures ja siis üks kõrv on siin pool lahti. Siis muidugi augud keermed kinni panna, kuhu värvi tohi sattuda. Siis taga õõtsal või kiigel puksid kätte saada.
ei saanud praegu kätte. Tuleb pressida, löögiga ei saa nii pehme materjal, et nii edib ära. Nii. Kuidu raam tundub seda see vinks onks, et isegi sirge, et see on see silmaga vaadates. See ei ole niivis, et oleks kohe näha, et midagi on pahasti. Mootori kronsad isegi kõik on terved. Praegu on siis ülesanne ära keevitada. Need asjad, mis on vaja keevitada, liikuma panna. See teha, et ei logiseks ja sirgeks. Vaatan, kas siia tuleb mingi pukslaste teha või saab siia mingi muu nipiga midagi aretada. Ta ei logiseks igati pidi. Amordid veel lahti võtta. Need alumised otsad ka värvi. Ülemised vaatan. Võibolla nikerdan käe vahel ära. Siis asjad, mis liivab ritsi. Tuleb veel ära sorteerida. Siia oli vaja üks punkt panna keevitust. Need ma tõksisin sirgeks. Pisut võibolla vaatan veel üle. Mutrid poldid tahavad kõik leotamist, puhastamist, osaliselt asendamist. Siin sama kõik üle vaadata, kontrollida. Enamus ma olen juba üle vaadanud, aga kordamine ei tea halba. Hullem kui pärast värvitud raami juures avastad, et kurat, üks kõrb on puudu või kõverve. Sellest ta tegelikult kokku pandud saigi, et sõita ja vaadata, et mis täpselt viga on, et kui seda see lampi lahti tõmbad, siis või üldse pole sõite saanud, siis on ikka väga raske leida kõiki edasid üles. Aga tänaseks kõik ja...